po aciapai is undas gravitatzionalis serbit unu silèntziu perfetu e a cantu parrit unu de is logus prus adatus in totu su mundu po fai custu tipu de circa est in Sardigna, ddu teneus in Sardigna, a intre is minas de Sos Enattos e acanta is biddas de Lula, Bitti e Onani in Barbagia. Difatis podit essi ca un'isperimentu revolutzionàriu, ca ddi nant su telescòpiu Einstein, s'at a fai pròpriu in cuddu logu in su tempus benidori, Einstein Telescope in inglesu, at a revolutzionai s'istòria de s'astrofìsica e de sa cosmologia. Po ddu cumprendi, is esperimentus de oi in una pariga 'e annus ant mesurau tzirca centu undas gravitatzionalis. Su telescòpiu Einstein in un'annu sceti nd'at a aciapai milionis. Si sa domu de su telescòpiu Einstein at essi in Sardigna, at essi un'ocasioni de svilupu manna meda po totus. Su telescòpiu Einstein in Sardigna podit cambiai sa geografia e revolutzionai s'istòria de s'isuledda cosa nosta. Custa chistioni si pertocat a totus. Depeus scioberai totus in paris. Boleus fai a tipu Costa Smeralda? E scioberai sa Sardigna sceti cumenti unu logu buidu caladu meda? Boleus ammostai ca su chi custa terra podit oferri a su mundu no est sceti unu mari asulu o unu silentziu perfetu.